Buenas tardes, chavales, ¿qué dicen? ¿Cómo estamos? Aquí andamos con una lavadora Kenmore. Una lavadora Kenmore Stackable. Por aquí tenemos el modelo. Ahí está el modelo. Esta lavadora Kenmore la trajo el cliente porque dice que no prende. No prende la lavadora. Y le voy a presionar aquí. Y le voy a presionar el botón de Start, la secadora. Este lado es la secadora. Voy a poner Start. Y la secadora sí prende. Ok. Ahí nos indica que sí hay electricidad. Entonces sí tenemos electricidad. El problema que dice el cliente, la secadora sí funciona, que la lavadora, vamos a poner media, no prende. Debe de prender un foquito aquí, no prende nada. Absolutamente nada. Aquí le metimos ropa, le eché ropa, hasta le eché agua con la manguera para ver si tiraba la agua, que estuviera la bomba dañada o algo, pero no prende nada. ¿Ok? Vamos a chequear, vamos a inspeccionar, chavalos, vamos a hacer el diagnóstico. A ver qué es lo que tenemos aquí. Este tipo de lavadora, vamos a quitar estos dos tornillos. Aquí tenemos la tarjeta. Quitamos este tornillo, quitamos este otro y destapamos aquí. Y bien, chavalos, ahí tengo acceso a la tarjeta. Ahí tenemos acceso a la tarjeta. Vamos a checarle este cable que se ve aquí, lo que viene siendo negro y blanco. Estos dos son los que viene la corriente de estos dos cables. Viene aquí, entra la corriente de la tarjeta. ¿Okay? Voy a asegurarme de que sí está entrando corriente de la tarjeta. Vamos a agarrar nuestro voltímetro y lo vamos a poner en voltios de corriente AC. ¿Ok? Corriente AC. Vamos a poner aquí. Voy a acomodar aquí. Y lo vamos a poner el negativo, una pierna en cada lado, ¿ok? Ahí así. Vamos a chequear. Y bien, chaval, ahí tenemos 120 voltios de corriente AC. Entonces eso quiere decir que sí está entrando corriente. Sí me está entrando corriente esta tarjeta. Voy a desconectar este enchufe de aquí de arriba para no apagarla, o si le quieren desconectar de la corriente. Yo voy a desconectarlo de aquí. Ya si desconecto esto, ya no voy a tener corriente en la tarjeta. Miren, se acaba la corriente, ok. Ahí ya no tenemos corriente, entonces ya puedo trabajar aquí en la tarjeta. La voy a quitar. Aquí trae una uñita y trae otra al otro lado. La vamos a jalar así y vamos a moverla hasta acá. Ahí sale. Okay. Ahora sí voy a inspeccionarla por la parte de abajo. A ver si no vemos ningún daño aquí rápido, algún corto, algo. Hay que inspeccionar bien. Parece que no. Todo bien. Entonces todo tipo de tarjetas cuentan con un fusible, ¿verdad? Vamos a checarle si no se fundió el fusible.
Tenemos aquí que entra la corriente. Nos venimos aquí. Este tambito negro que está aquí. Este tambito es un fusible. Dice que es un fusible de... No lo alcanzo a mirar. Ahí está. 250 voltios. Dice... Bueno, chavales, ese tambito negro lo voy a chequear. Vamos a identificar las piernitas del fusible aquí por abajo, que vienen siendo... Está así. Entonces va a ser una del lado derecho y la otra del lado izquierdo. Entonces es el que manda corriente en estas dos piernas. De aquí cruza la corriente para acá, ¿ok? De aquí a aquí, de uña a uña. Esas dos piernitas deben de tener continuidad, ¿ok? Vamos a ponerlo el multímetro en continuidad. Para los que no sabemos, continuidad es que cuando toque estas dos piernas, el voltímetro tengamos un tono, ¿ok? Hay que ponerlo en tono. Vamos a chequear las dos piernitas. Como les dije, el fusible es esta y esta. Esta pierna que tenemos aquí, no se ve. Esta pierna que tenemos aquí, al lado derecho, el fusible brinca aquí, ¿ok? Pero lo está protegiendo por si algo pasa en esta área, se protege, ¿ok? Entonces aquí debe haber continuidad. Si no tenemos continuidad, no hay. De que sí, vamos a ver. Tiene, ¿cómo se dice? Barniz, no me deja tocarle. Vamos a rasparle, asegurarnos que ahí agarró. Ahí sí, ok. Entonces aquí ya le arranqué el barniz. Ahí está. Ahora sí, vamos a arrancar el barniz de acá. No sirve, chavalos, el fusible. Está dañado. Entonces, por alguna razón se quemó el fusible. Vamos a reemplazarlo. Pero si, para estar bien seguros, este fusible yo no lo tengo, chavalos. Lo voy a tener que ordenar. Pero ahorita para repararle el ala, déjenme hablarle al cliente. Le voy a decir que si quiere que le ponga un puente y le va a funcionar la lavadora, o se quiere esperar a que ordene el fusible. Ahorita regreso. Bueno, chavalos, pues ya regresamos aquí andamos de vuelta. Le hablé al cliente, dice que le pongamos un puente. Dice que ocupa la lavadora, no quiere esperar a que consiga el fusible. Pues le vamos a poner un puente, chavalos. Vamos a poner un puente de la misma soldadura. Agarramos, ya calenté aquí mi cautín. Ahorita que, antes de ponerme a grabar, alisté mi cautín, mi soldadura, todo. Miren, ya ando volviendo gorro aquí. Vamos a ponerle un puentecito de aquí a aquí. Le podemos poner un alambrito. O también le podemos dejar el pedacito de soldadura. Pero como pueden ver, se me está cayendo. Bueno, vamos a ponerle un puentecito de soldadura aquí. Para si tiene un corto, que truene. Ok. Ahí así. Ahí no se cae. Y la vamos a poner de aquí así.
Lo vamos a ir quemando. No, se nos está yendo, chavalos. Es que aquí necesito calentarlo, pero no me deja la soldadura y luego la tengo. Ahí aflojó. Ahí está, chavalos. Le puse ese pedacito de soldadura para si te llegamos a tener un corto va a tronar, ok. Ahora sí le checamos el ahí está. La voy a poner para atrás. Y vamos a conectar el enchufe aquí arriba. Ahora sí debemos de tener electricidad. Y vamos a prender la lavadora. A ver si ahora sí ya tenemos corriente. Pues no prende, chavalos. No prende. Ahora vamos a quitar la tarjeta de vuelta. Le voy a quitar la tarjeta, vamos a desconectar la corriente, hay que tener cuidado. No prendió. Pero ahorita estaba viendo que esta resistencia está media dañadita. Le vamos a hacer un bueno, voy a desconectar todos los cables, chavos, porque no me está funcionando aquí. Ahí está. Le digo, miro esta resistencia un poco quemada. Se me ve que está dañada. Le voy a poner, voy a arreglar el puente ese y le voy a poner uno directo hasta acá. Ok, vamos a eliminar ese puente, lo voy a poner hasta aquí, porque se me ve que esa resistencia está jodida, está dañada. La voy a eliminar. Voy a buscar un puentecito bueno. Bueno, chavos, vamos a quitar lo que viene en el puente. Entonces tenemos este fusible para acá y luego la resistencia para acá, ¿va? Vamos a ponerle un pelito de aquí de resistencia a resistencia. Este tirita es de un cable. Le quitamos, por ejemplo, un cable de estos, de cualquier cable, nomás le quité lo que viene siendo un pelito al cable, una tirita, y lo voy a poner aquí para puentear la resistencia. Ok, no le pongan muy grueso, hay que darle para que si tenemos algún problema se troce el cable. Ok, no lo pongan muy grueso. Si tenemos algún corto, que no lo troce el cable. Ahí está.
ahora sí le vamos a poner un poquito de soldadura. Y este pedacito se lo voy a poner aquí del fusible. Este es el puente del fusible. Ahí está, chavalos. Para ir a buscar las pincitas cortalambre chiquitas. Ahora vamos a trozar. Ahora sí la vamos a poner una limpiadita ahí con un cepillo de dientes y alcohol. ¿Ok? Le damos una limpiadita con alcohol. Ahí está. Ahí quedó más o menos. Entonces ahora sí acomodamos de vuelta la tarjeta. Ponemos ese ahí. Todo bien. Entonces venimos para acá con el cablerío. Este va aquí. Este va aquí. Este café va aquí. Luego este negro con blanco, este lo vamos a poner acá arriba. Este va aquí. Este, bueno, esta es la corriente. Este va aquí. Este es el que va acá arriba, no lo voy a conectar todavía porque hay corriente. Este amarillo con blanco, yo creo que es el que viene aquí. Este cable grande, conector, va aquí. Y este va aquí. Y parece que están conectados todos. Todo bien. Ahora sí, chaval, vamos de vuelta. Vamos a conectar la corriente aquí arriba. Ahora sí, nos venimos aquí y automáticamente prendió el foquito, miren. Le vamos a poner start. Ahí está, y se enllavó. Y ahí empezó a tirar el agua. La voy a pausar para ponerle un tubito para tirar el agua, porque ahí se me va a hacer un cochinero aquí. Ahí, miren. Voy a poner un tubo para allá. Y bien, chavales, pues ahora sí la vamos a poner start de vuelta. Ya prendió el foquito, ya se enllabó y empezó el drenaje. Ok. Entonces ahí quedó listo, chavalos.
La voy a poner a que corra un rato para ver si no tenemos algún problema. Pero pues ahí está, espero les sirva yo el video. Ahí háganse miembros del canal, ahí tengo videos de reparación de refrigeradores y algunos de lavadoras más recientes y estufas. Ahí háganse miembros del canal, ahí regístrense. Pues ahí estamos, chavalos, ahí quedó funcionando. Este video pues era que no prendía la lavadora, tarjeta dañada. Ahí estamos, saluditos, cuídense, vámonos.